Kaidjaka na muhimu wa ukaya rifanye hazi usiku hama leo, ha ulindilia hazi pvanda mwana pvokao ngailazimu waifanyishihe usiku wa maudu. Amma eza djihiri, irende ha wadjibu, rizidjulize owa Komori. Iyo ndo mana pvokao rirenge ye furswa yinu, rindjie pvanu ze nyakati nda zinu, ha ukaya inu ndo swilaha ndzima rilo nayo inu ramba communication. Handani ngaritosao wananyasi ikao si udungana pvadzima ha ze ndzia za partage, ili ye mawaswiliano yawaswili owa Komori wontsi pia. Handani ngaridjo shukuria ye Chaîne Libre des Comores, rishukurie Comores Info, rishukurie Tropic FM, hata ho wananyasi ikao si udungana nao heze ndzia za upartage ze émissions zahatru ilo wa Komori, riwarenge mazahidi, ngarambao assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ha uredjei rimwambieni ukaya قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ye Komori isa ikaza kifu. Ye Komori ihisa wenye. Ye Komori ngaidjendao pvapvo itsona milia. Assoumani Azali hangamiza yentsi, Fakri Mradabi na Houmed Msaidie wala utimizi oharumwa msafara wahao wa Farantsa. Ye makalima yarongolwa pvo dju, ila hambwa façon parler, ula mdjuo urongowa makalima, amma izi ikao za muhimu, zibwanda ziziwa owa Komori, ha ufikira hama kazitsina usiku, zidjo hapvo dju, au zidjo udjulihania. Ye mawaziri ikao wapvehwa harumwa ye daula ya Farantsa uhusu ndele suala la Maore, wesa wende warasmisha kirasmi, wahalalisha she isiwa sha Maore, wananyasi wa nshiyo yapvo, uka ngiyo haki waredjeziwa pvanu ntsi dju. Wa imma watsaha warumilwa stratégie ya nyumeni, namna ya ukaya ye ulemengu au wa Komori kwana uhisi izo nde ze mankri za kihao za uka nge lazimuo ye meli ido balia wandru 10 udja wandru 20, yapvo ngedjo usababisha wa Komori au wo ulemengu wake kwarambuwa. Apva ngeri kaudja ridjulize wa Komori ukaya si karlawa umwambiani ukaya ye CRC ya ilmu ne maarifa yahao yo hambwa mankri. Wo urongowa pvo dju, wo hundra ntsi he hanywa, na ze mali za wa Komori jimla zibaliwa, zipvehwa harumwa she isiwa sha Maore, tsi ha unikiwa wana wa Maore, sha haho investisse ze mali zaho wa Komori, mwengoni mwa Msaidie, inu rambao Barge, harendeha actionnaire wahayo. Apvo nge, ngariparao wa Komori jimla, ro walio pvondze, ro walio hondani, wendao mbio za uravoti, wendao mbio za hwe hantsi wana mipango, waelewe ukaya ye ntsi kaitsi ntsi, ye Komori isa ilembelea, ye Komori isa ifu, ngailazimuo ihuishiwa. Yo ndo mana rambao wananyasi wa siasa. Baada video naiona yahe mwananyasi SMS ya ukaya yala makalima yakao yarongowa hayabadili, na ndala makalima wakado amba ukaya kwana hwenda harumwa voti, SMS hazirasmisha kirasmi ya ukaya Mohamed Ali Soilihi wo ndo candidat wahe ze élections présidentielles za 2023 wahe opposition. Zo nda zila rika umwambiani haina wakati ya ukaya unafiki mwindji na ndrabo zindji ndo zitembeziziwao owa Komori. Woyi rambao porte-parole wa UPDC, baada video raiona, yaonesa ukaya ngwatsahao candidat unique. Iyo nde ila alama ya hukaya watsobaliya wa Komori harumwa tundu la ndrabo, baadhwi yahao ngwambao karina henda harumwa vote, baadhwi yahao ngwambao kapvana uka vote, na pvala ezilo moni zindrwadjine. Yo ndo mana radjo paro wa Komori, ro walio pvondze, ro walio ndani, uka wakati ya ladhimu Azali yalapvwa, hauka hafanya inu rambao haute trahison, hatrahi ye nation. Ngarongozao ze mbawa za hifadhwi, waelewe ukaya jeshi ye huhifadhwi population, jeshi ye huhifadhwi le djimbo la twaifa, jeshi ye uhifadhwi ye mipaka yahe ntsi yahahe. Yo ndo mana radjo para waelewe ukaya le jeshi kamili, waelewe ukaya ye rôle yahawo idja, izo wabidi wazidamfiu, iladhimu rizione, ha ukaya Msaidie na Fakri wangamiza ye ntsi, wesa wende warangamizizayo harumwa ye ntsi ya Ulaya, ngarilindao wabaliye ze djanaza, na ndo ubaliya wo mswiba uredjezo wa Komori hunu ndani, ha muda utso wa hale. Iyo ndo mana riparao le suala nalitshililie mfanyadji siasa. Le suala na pvake hushungu wahe shababi, pvake hushungu yaho wananyasi walio pvondze, ya uka le suala liledjeziwa, ngilo lahatru si maraya wa Komori, ngaiyo haki haina pvahanu rilio, ridjitamke nge dingohi, risauve ye nation yahatru, ha uka ye nation kaitsi nation. Kapvatsi ntsi. Mwambiyani ha undro, kaya Msaidie na Fakri, wo msafara wa ufanya hwenda Ulaya, baada ya ukaya wo upeu wa udjinasibisha ukaya wo tsi wa Komori, watsu parwa ndza ye ntsi rangu djana hata leo, watsu paro fikiriya ye ntsi he rangu djana hata leo. Iyo ndo tafsiri ya uka wanu wo tsi wa Komori, wanu wandru walala o Komori, sha wo tsi wa Komori, ha uka wo tsi wandru wa utaze damu zahao he Komori. Eka leo, na haina mwana ulo harumwa ye CRC, wono wo mtihani kao ndo wadjirisiwa oharumwa ye ntsi yahatru. Ye ntsi yahatru yarindwa ntondole ha ntondole. Yapvo nge lazimu yadjuwe ukaya ye tarehi ye hantsi ukaya wakati rilo nuwo unu, haina mwana wa twaniya udjikubali ukaya Mkomori, ilazimu yaledjeze ye stylo, yanike Assoumani Azali, yambe ukaya tsisa tsidja hodo, odjuma wo mwendo, odjuma wo upeu raufanya harumwa ye ntsi, odjuma ze crime za peu zarendwa harumwa ye ntsi, tant que mi mwana Mkomori, o wakati rilo nuwo unu, ngamhambiyo bo Azali ukaya tsiledjeza ye stylo, ha uka ntsina udjo udungu hwenda mwendo ulo udjuma pvanu. Iyo ndo mwendo rakaulinda, haina mwana wa CRC, yewo yadjitamke, wamzimbize ye kalamu. Apvo nge ngariparao owatso wa ki CRC. Na ngaridjuwao ukaya wo wakina ivu ya urenda nayi, sha wo tsi wakina ivu, wala wo tsi wandru wo uredjei dingoni harumwa mbi wazirendao, ha uka kwatsina usiku waparo iniya wadje warende wa Komori zena. Ngariparao wa Komori jimla, hawontsi piya. Ka le suala la vote, karitsina hamu nalo, si maraya wa Komori. Karitsina suala la vote opvanu ntsi ya waswili pvanu. Eka djana, wadjuwa wamba, Sambi hafanya trahison, ilazimu ike wakati nda unu wo, Ali Msaidie, na Fakri Mradabi, na Assoumani Azali, kaulazimu ze mbawa za hifadhwi, wike ngwawo en résidence surveillée, kaulazimu ike wesa waretewa, ha uka wafanya haute trahison ya daraja ndziro, na ndo trahi ye nation. Inu daraja ndziro. Unu peu ya wonesa uka wanu tsi wana wa Komori. Na ngaridjo zamba ukaya wanu wana baadhwi hao ho windjini hao, kwadjazaliwa harumwa ye ntsi, kwadjalelesha harumwa ye ntsi, kwadjaparo kina yana uka wa Komori. Iyo ndo mana pvoko kwatsi tayari wateze damu zahao wakoze he Komori. Iyo nde mana pvoko si rilo ndani. Eka nge bidiyo zinu zike ajali yahatru, ngazidjoka ajali yahatru. Eka nge bidiyo rike maatima, ngasi matayari fu rike maatima, sha Assoumani Azali kuna udjuwa ushiliya udjuma pvanu. Trop, c'est trop. Hutrahi ye nation. Youssouf Djihadi, hutrahi ye nation. Il est mal servi, quelquefois atrahi. Kudjaonesa wo ujeshi wahao, kudjaonesa ye hifadhwi yahao, iyo ndo mana pvoko ngariparao. Wananyasi mamilitaire wa daraja za ntsini, mnyelewe ukaya nyi wa Komori, nanyi mvaya ye tenue, hasibabu ndo uraya wa kikomori, nge ilazimu wo ike Assoumani Azali, ze lera nda zinu wizo ibidi yalengwe. Na zinu ni wakati tsimwambiyani ukaya, Assoumani Azali, katsina usiku ya uparo djo hamba kalima la kweli, eka hamba juzi, mumreme ya koti, hama kalima ya yatembeza France 24, ila tsi signature. Eza maana za moni, yentsi ila hungulwa, itimisiwa katu, ukaya kaitsi Komori tsena, ne adui premier numéro 1, yahambwa Fakri Mradabi. Numéro 2, yahambwa Houmed Msaidié. Apvo nge ngariparao wananyasi walio pvondze, ngarishukuriyao ze juhudi zahanyu. Ngariparao wananyasi walio hondani, wabakisha na uhara, warenga djuniya la uhara wapvaya, waelewe ukaya wakati ya usubuti, riredjeze uaswili ya Wakomori, wisa udja, kaitsina maana, rikena mo, kaitsina maana, hauka karitsudjuwa, ngaridjeshiyo dje, au ngaridjoka udjo uyenshi dje. Iyo ndo maana namba ukaya hindri. Fanya djisiasa, ba uhaye nkandu ya kisiasa, uredjei iranya, ridanfiu ye nation. Shabab, mdru mzade, yelewa ukaya, le suala, wende wazaya, wende ulelo, wende usimbuho, wende utaabiho, o wakati wa ladhimu, udiwaze ze ralishihu, unikiwazo ha upva zigelegele, ila wakati nge udja. Monsieur Sakana Abdou, ngami shahidi, na ngami na utayarifu, ye nafsi moya hangu, ikoze, niyenshi nayi, sha ntsina udjuwa nikubali ukaya, Azali, ye Mkomori raha nami, ntsina udjuwa nikubali ukaya, Fakri Mradabi, ye Mkomori raha nami, ntsina udjuwa nikubali ukaya, Houmed Msaidié, yatsuparo saida wandru, ye msaidizi. Iyo ndo maana nambao. Auraji. Kandini Wakomori wadjo utowe mafu, wandru wanu nge bidi riwazingare, riware mafu, eka ihi ze mbawa za hifadhwi, kwatsu wazingara, si maraiya, na riwazingare, nge dingohi, bara sulishiwa mwendo mdziro. Iyo ndo maana namba wananyasi wa siasa wendao ze mbiyo za utapiliya ze vote za uka 2023, na zikaze kifu ba kapvatsi ntsi, bahi pvadje pvake vote. Kapvatsi ntsi, bahi pvadje pvake vote. Iyo ndo maana mimi, Monsieur Sakana, namniparao haswa tande promotion. Ritsona ho henda. Wanu hambwa le crime plus que crime. Houmed Msaidié. Le crime mille fois. Yahambwa Fakri Mradabi. Nge ladhimu yaeleziwa ukaya izo yazirenda Paris. Rizidjuwa, baada mahadisi wayafanya ya uka nge iladhimuo apvahe daula ya Farantsa wa appliquer kwana udjo uredjeza izo wakubaliana nao dingoni, sha nga ibidiyo wadorenga hamwemwe. Ba le suala ngilo dziro. E Wakomori ni kamna mashishiyo. E Wakomori ni kamna mwendo. E ni kamu Wakomori kamweshela wa mzaya. Almarhum Said Mohamed Cheikh haka pvanu. Harantsi amani yahe Komori. Harantsi ye Komori ibakishe pvanu. Almarhum Ahmed Taki Abdul Karim. Harantsi amani yahe Komori. Ahmed Abdallah Abdurrahman hafu, hawaniliya amani yahe Komori. Enga sinda. Ewo shahidi wahatru ndau. Na randze ritsandze ngaridjo hufa. Assoumani Azali ne nzahe, c'est un criminel. Baina Fakri Mradabi. Apvo nge, iyo ndo maana niparao uka révolution la jeunesse. Yo fanyiwa ne mashababi. Iyo ndo maana niparao we mashababi, hawontsi piya, waelewe ukaya, engo somo uredjei nda. Ekudja soma ngodjo ka ukantsi nda. Zindji, ngaridjo zamba udjumwa pvanu, hauka kadjakana maana rifanye hazi maudu, hauka ngasi, rimwe mviteni ukao usiku wa maudu. Ngapvo mission ridjo ifanya à distance. Harumwa chaîne libre de Comores, saa mbili za masihu, ikao ngaridjo ka face en face, ndasi na mwana wa CRC, apvo nge karitsu buhuwa hakuu, hauka ngaridjo rumiliana ze mpanga iho, ngarimparao ni hawindji, saa mbili ya usiku wa maudu, ritsahane harumwa e chaîne libre de Comores. Indo maana namwamba nuka Mwinyi Baraka wa Said Soilihi, hende na weu, kadjenda hidzani, nge fier, kadja bwandaya, eshinde ndzao, ndo wamba, wamremao, na izo wamremao izo, izo ndizo wazendelao mbiyo. Assalamu alaikum, ngaridjo wonana wakati wasaya.